encima de ustedes, pero... Otra vez que tocar, no hay que ir. Yo le pide a un dinero. Chala, me telefono, yo no video. Oye, el teléfono. Chala, que me telefono, video, no, detrás. Va, va, chala. Telefono, para, esto para tocar, si que prefiero, no hay. Mira, para tocar, mira. Ah, video, no, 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 chala. Chala, chala, chala. Chala, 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 बंद हुई चलो ना मोई मानी ये भी बना दे ओ पेदा ये पेदा चलो कौन है ओ पेदा किसे निकला कॉल बहुत ही लंबा डिसीजन जहाँ पे क्या जाएगी अगर उठाना हो ना ले ब्रावा ले ए ले अरे बाप रे कहां पे जा रही है गाड़ी ਚੱਕੀ ਇਹ ਤਾਂ ਚੱਕ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਰੇ ਮਾਰ ਲੈ ਅੱਡੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਪਰ ਉਹ ਬਾਸ ਹੀ ਉਡਾ ਬਾਰੀ ਬੱਦ ਹੀ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਹਰੇ ਬਾਰੀ ਬੱਦ ਹੀ ਇਹ ਕੋਈ ਫੋਨ ਕਰਾ ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਵਾਲੇ 40 40 80 37 ਪਾਣੀ